Wel, thank fór. Ha gasta chum éting tíliaigh don thóil, get ha mí ar láineach ach mar fearsin den tré agus ha mí gus brinnear ainmeannan-àite in líp chuspara seo ach le sùil dhéar iad sgeòil a híisih ar a sléidthe seo, mai shealg dheirinnich Oisin sin an tíochtal a héad an na Co-Chruinneachadh ar bhfuil the Stafa collection na Co-Chruinneachadh Stafa tílimítan ainmeannan-àite háast ach díreach mar shealg ar na rám. Bheallam súil a thuirtead na tiontaíon éile I héad a scéalthe seo a mí cínteach go bhfuil mór annach go bhealach ar a scéalthe seo dúirtú facheann éile agus féidir sin tílimítan sin háast. Brinne mí ar a Co-Chruinneachadh féin agus a bhaith scríbhinn mar go mbeidh an Leabharlann Nàiseanta na h-Alba agus útar sgriobhaiche féin brinne mí ma dhéin san agus bheir mí súil an uair sin ar cúitin den obair a dhéanamh ar a scéalthe seo as a láimh scríbhinn I chéanna agus an uair sin as a bhór cúitin den hacam sé súil ar ainmeannan-àite cuspar mocharí an sa scéal. Mar sin díreach mar éisteigh ar a Co-Chruinneachadh seo mar a héil sé bhealach iad seo as a Leabharlann Nàiseanta mar a thuairt mí agus chaid a chud an crú digiteach bheith an bécan bhlianachan agus seo far a bhfuil mar shealg dheirinnich Oisin in nachcuh mar fear sé 3 pís an díach ann agus sé an tres rud an sa lá scríbhinn. Mar a thuairt mí ha tiontaíon éile iad Sabhal Mòr mar híisih ag beann na duilleacha seo seo an stèidhte Bheir na féine natá se somnar agus cach ar a bhí gúpar ar sin agus tí gnánaí sibh scéal seo fanna cheann chalín aimseire Bheirear an cailín Bheirear ar Oisin dé na féine acinne. Agus ha tiontaíon an na nníomatach áite iad fíoch na dúcha agus go dearad an Alba nuaig agus an na ndéirín cúteach. Seo a ráráte mar a scríte ag módach na duilleach stoch go feic sin agus ha imrige seo iad scríoche in an brín mí háast ach le Iain MacMhuirich meistear scoil san ngeallainn bhuailach a scríbte feisceir beann na duilleach sin. Och céideach agus a trí as a plan mar híisih agus ha cúteach ag ainmeannan-àite na dúsan a bhíce agus sprúileach sil mí go sin na facail ar eachtarí na féine agus go dearad sil mí gur a stáras a hacinseach sprúileach mar a ag MacMhuirich ar a ráráte seo. MacMhuirich féin, well, ha mín cumáin roundsaigh a cha dhéanamh le h-Alba go Dr Amelia Salmond. Bhí an gcuireadh mar fearr na Thòrasaidh mhór éigeise ar muintir ullmha an san airsineach agus go dearad bheidh ar a dóid dar caine an bullach chunnig mí imrige ar a láimh scríbhinn seo chur mar súil a thuirtead bhí an bécan bhlianachan thug mí súil iad agus bheit fiosam gur buntainnis ag Amelia rí Clanmhuirich an na ullmha agus an na Muile agus fu mí seo thuice agus thuirtí sin féirte na síosin ach am héin níl méar scríomh san bí éicinn a raine agus mar sin bheith lách grá sin an. Agus ha Amelia an uair sin ar mór an ramscí dhéanamh Iain MacMhuirich agus mar a thuairtí muintir ullmha ag go nabhainn agus díiste ha ar ainmeannacha well ceithre a ha ar ainmeannacha ag beann na duilleach seo cúteach
Ronald Stafa MacDonald ha silimi agus ha immediate in bheach gindeach MacMhuirich Ostaig le ril dánalach ag Olava agus Stafa ag an am an láimh scríbhinn seo dhéanamh agus na sgeòil na féine a chruinneachadh agus ha sin cara na tín ríis na bhrutain ile ríis a roa ag an am tílimid anna sin. Ha mé rais sa ré seo. Ach MacMhuirich man tar sin sùil an dánalach bhainne bheidtear scoil an Olava ag an am agus runne sin an na Muile. An na Cilníonn taobh siar bhuaile agus mar a híos a bheith bana dheiriach cúteach chum a taichrí duine a bheit a rounsacha agus a tionndadh sgeòil agus árainn sandy caimpeall mar éis an blad man as a lín a seo. Ha tuilligh a média man seo agus ha mé cínteach go nach sin an glá ag aiche agus beága imime a thuirtíad príomh immeist a média an ceirsteir agus sé sin Ilan Olava the Isle of Alva history ha ag operéidir sin cáirí well cáir am héine agus cáirí cach an sas an na buin roundsaí an an Olava. Chaníl mér san cúsú ní chuirseachad is ril dánalach an ceirsteir ach mar a bhuairt mí leis san na bheith Olava agus Stafa ag an am agus ha go bhfuil cúteach a gheolach an opair mhór a ha Nigel lísc déananig a línethe seo agus an dánalach héin na measc hí sih cúte níos a Nigel ó bhharach an seo agus go dearach a tucail ar na thuairt mí gur an láimhscríbhinn tín ríis na bheith ril dánalach déananig na bheitthe sin a bheith MacIlleBhàin léis sin go raibh go mór an sas an na Thòrasaidh de Stafa ag an am bheith a tost go sin na duine bheith a tíine chéala agus dócha go sin na duine a bheith clúintín ma Stafa agus uamh ín neo an nuamh bhín bheith gan tost ann agus chluinneadh de fí mhór as sa nuamh agus well seo a héin na hiisigh san nuamh me siad ar a dúileach. Hiú ha sul mé go beag tín ríis na ba a déananig a thuh Stafa agus éile go róa MacMhuirich Ostaig gus an láimhscríbhinn a seo chuirí chéile. Stoch go éis sin na haidir cúil ó láimhscríbhinn. Mar a bhuairt mí ha MacMhuirich a gceinimeadh na dúsannice agus sé a príomh thús dul MacIlleBhàin a fear seo ha imirich sinad gáil as a láimhscríbhinn as a h-àraid an dúic sin súil a chéanna cúteach callam Mac Fáil bhainneadh do ráil ana glan fórsa an na Muile ana sgìreachd Thòrasaidh na Thòrasaidh mar a haig MacMhuirich héin as a láimh scríbhinn. Agus seála mí far a bhfuil na háitcinn sin háast ach ha seo mar a híisibh gur tost leis don teach go bhlíon díag cíú leis na tionndadh seo in na sgeòil agus na luí na hán. Ráil chaine an ru duine sa bíachah riamh ann chun mé líam crausúam na Bheiride agus sul mé go líam an cíú áite balla ferrin a bhain balla ferrin mianach mór goite rééis seo balla ferrin is mó a bheith annan gan fórsa uair agus cíise cúte na láirich an seo
iad bhapa agus ans na dealann cúteach. Agus ha imimeigh iad an áite seo níl duine beo am na nist. Ans sa gleamnas an airsineach neo an ráil na bratal agus imimeigh iad an dá áite sin ag dúilmach fáil is ainmh uladh is cínteach rangin tíal an múlach agus ráil mhic agus Tar Mòr Ostaig. Imimeigh agus an iad clon fáil mar a bheit an ráil agus bratal agus fiúg ag líne uair as ránathe seo as an áran ar bhfuil gáil mhic ranne dá bhach. Nist a bhá scrín héin mar uairt mí ha an chlá digitach éitín go digitach ar bhládach lín an Leabharlann Nàiseanta. Ha an scéalathe seo mo shealg dheirinnich Oisin an nachcaigh an leabharna féinne agus mar híise tar scríigh ann agus rábhráite mar a bheith MacMhuirich agus ha MacCruinneachadh cúteach an deagréine agus ha tionndadh an Bheirla MacCruinneachadh an sin cúteach agus grúnt nátaichin. Ach tílimid an sin agus chaní mé bulach ar an inna rábh cúte na ainmeannan-àite ciú agus cúte na feirtin caint, dúlchaint ha nachcaigh as a sgeòil. Bheir mí imimeigh iad cúte na feirtin dúlchaint an ha uaidh mhóracham únta sin cúteach ach ha mí gus tíliganis de chuspar mo chrí. Na cuspar fellowship acham ag an olhaid ag Glasgow an Gceirstead agus sin ainmeannan-àite. Ha níú ann mar híise bheith seo agus ha an eolas a hacham sa ar ag leabharnathe seo thugadh mise dúireach ó Muile á bhun na glíne. Agus mar sin ha mí gléolach ar ag leabharn agus bheit mar héin na bhuacha le ann uair na áige agus eolach ar áitchan léit bratal agus ráil go dearad. Agus étar sin agus na ha nachcaigh ar maith bichan na sula bhí ástainis. Fuaite sin rála cínt go bhfuil ha cúig áitchan as scéalathe seo is ainmhuin ha ainmneachte. Wel, ma mi dul ar ainmneachte háast chaníl bólach a chat rin lorg ar maith bichan agus an na túsan éile. Ach ha céhad ainmeannan-àite an cúteach nach éil an nachcaigh an túsa bí is ainmne gása. Agus a mér son súla thoirtear an dá bhuain sin misc na ainmeannan-àite a ha acin. Ha mér imimeigh thoirte iad an áite an sa bhfuil seo stèidhte chéanna ach díreach gus bic an bharach go thuirteaíomh man na sin híisih ullmha bhar bhó Iain MacMhuirich na Bheirear scoilaigh ar a bhachbathe seo agus an na t-SEIMINEIR Muile híisih gleann cainnead agus a Oisin héin as a scéal sin fear bhfuil a fudach ag Tosaigh Cnáich ciú. Agus ráil ar an dúic mí imimeigh an ráráte MacMhuirich agus sin fear bhfuil an dá áite sin agus hí sin go bhfuil áitechan éile a thair ainmneach an sa scéal go má feascair a sgìreachd go sin cúteach. Nist, seo na ainmeannan-àite. Mar uairt mí cóiciú is ainmne gása gan cainnead sgìreach Thòrasaidh bain h-Alba man bhrátal agus ceann chrochgain. Híisih an tionndadh a héic ha ann sa scéal éis na ainmeannan sin. Tílimid an sin chaneannan ná lorg a sin an túsan éile agus na ha acin san tús a ha seo sa sin fídíintneach. Agus na céhir ainmeannan éile ag bán duilleacha. Agus ha mí go súla thoirtear na ainmeannan seo ar feadh háast ha cúte cinnic an doras. Fáice miad an post scínteach.
Gleann cúinear sé seo mar gleann cainead glen canal an sa bhéarla sin an tiúntaach an sa bhéarla ar an áite seo. Imeigh ar nuamh, ban nuamh, cainead agus ha bríte ga cóiricha an san áite seo cúteach ha se an Chaipeáin agus chlog ann agus ha mí níl a bheith cínteach agus ha duine eile ar scrí gur seo cúteach gur inim nuamh a cin an an cainead i seo ach mar a híisih cha thug sin ar a cha an scéal ha seo thuirteachad mar gleann cúinear sin mar a cha thug sin. Agus an nuna seir a rut adal agus ha seo glé chumanta folk etymology mar a chulas duine iad san áhaist. Sé nuna rut a hacinn an bainteala, bentala an sin an tiúntaach béarla héidir sin éad a thug sin mar bhain an teablaigh agus go deireadh a ha sin chláirte an an tús an éile. Tealba an a bainteala hiring gur inim lochlannach facail lochlannach a ha sin cheatlí a cialthach leid rud cin mar sinnach uirich stácha agus ach mar a híisih ha gaialachach mar go bích an sa scéal ha seo. Agus ha inim ile ann go tamid seo a chur as a bhuian na ha seo ainmeannan-àite ar an puc sin an an dóid rud t-earrach mar go mbeidh agus sé sin uirí bhíotaigh mar a nachcaigh as a scéal ach as a scéal ha uirí níoch go thuirteachad iad tiúntaach eile ar an deireadh ainem. Mar sin ha dá thiúntaach seo go thuirteachad as a scéal. An dún ainem iad dá ainem ar an áite. Agus ha buntainnis ice sin rí sé scéal agus mar ha scéal a lental agus tílimí donna sin. Mar sin uirí bhíotaigh ina uirí níoch gútamid sin a chur cáileadh na trí ainmeannan-àite ag bána duile ha seo dúradh éiring leictear lún agus Paul Choraín mar a híisih hat cochéalte rí sin scéal hain agus na ha tachaisteán guntéiceh. Agus chanéad brín lara ar meachba sa bí na an tús sa bí eile is sanne gása agus mé sùil dír ára sin an ggéirstear. Cha chréit mé go bhfuil úne acham an ggéirstear dhéimiid an na trí bháin a chuirteachad stácha a brín ar a scéal ha seo ar feat Hanne lúne acham an scéal ar feat a thuirteachad ha méideach go scrimach an thuirscríomh an ggéirstear. Agus seo mar a ha scéal atáiseach Tá Oisin na heannis an an fé mí seo bhsat na heannis an na taith muoi na éanaar an an balle gan aim gan cúinear sgìreachd chorasa sin mar a ha an táiseach agus seo sin an áite a ha cin san dealamh chanaich sin búlach an chlog a hain an san dealamh a ha seo ach seo far a ró bailla ferring gleann cainead ba hain. Agus híisih sin far a bhfuil bha chlog ann a chai háirí eich cin háast ach mar has go thug sin go hinneach chai cuid sin na leach gan na bhain na chlachan na bhain chai an chud go féime san anca seo agus an san dócalach a hain agus an sa bhalla i híisih an dé sin. Is mar sin haníl an chláig cho folaseach sa bheit ach seo gleann cainead mar ha scríobte. Agus sil mí go bhfuil sibh feicinn Simon Taylor an sin a misc an tóchtaigh na hain. Réigin. Seo an áfís tin scéal na tá cholamh Oisin agus Mac Mhuirich
gan baineann an gcílle bláróir. Choisiad go íochgur bain an tealaigh sin a bhain híisih agus thógad amach rí achaigh gan inneam lorg íoring. Agus sin a rát a gabhad rí de sgeòil dúnsaí íochgur bain an tealaigh híisih ar an taobh chlí ag chomhl an sin. Níist, lorg íoring cainneachh gon dúic mí imimeigh sin chéanna seo ainmeannan-àite nach chéile nach go gan an tús an bé ile is aine gása ach I go bhfuil buntainneas rís a scéal a hain, Tá sé na há tachairt go bhfuil Oisin agus gcílle bláró an gcílle bláróir hat is an caiine a chud ar an ggólamh agus hat de dheirinnich is áite éile agus hat an nachcaigh ar a rád hat a dheirinnich is achaigh gan an lorg íoring. Níist, dar a ricas at an achaigh a seo ha seireach as an achaigh staine go an éiring an. Agus ha Oisin a ha dail ha clúin sin manar bríne agus ha grain rí gcílle bláróir ha grain go dtí faoime ha sin na ha mí clúin sin agus ha an gcílle bláróir a gíise ga ha seireach a gopar as an éiring ha sin agus ha Oisin a géirí is an gcílle bláróir a thuirt ann gus an bríne rís na duine hain. Gus cára chuma luath agus ha cára go dul agus nuair sin cha bhór nach chéile Oisin grimmecha ar lámh fer tionndadh agus ha an gcílle bláróir chur bachcha géir agus a grain man déanú sin henar Jean cínteach go bhfuil íaran nat a laibh go bhfuil an cultar nat a laibh man déanú sin. But vis a nach gans na sgeòil cin go matríc chunne seireach fi ha seo agus mar sin na ha ar cúil an inneam ha seo ha nach gans a sgeòil lorg íoring far an de grimich Oisin ar íoran man de grimich ar lámh fer tionndadh. Channeil mar a bhuairs mí channeil lorg íoring acin ar bheithpa ann ach stoch go bhfuil as a sgìreachd as a freiscir an achaigh ha seo ha achaigh ainmeannan-àite ar a bheithpa agus sé achan an bóil ha nachcaigh ar maithbíchan na bhí ástainis chuú ha sit ga sprus ann an ist mar sin chané go bhfuil achaigh ann charéimi go fach go duine sa bí séisireach a gopar an bhíchan Joe Gréis ach stoch go bhfuil lorg íoring as a scéal acinne san tionndadh acinne gin scéal as sa chearní ha seo. Agus is satellite mar go bích híisih far a bhfuil gan caiine seo bain tealaigh lorg íoring stocha agus mám bhrátal sin na inneam ha is ainmeannacht an sa scéal in dhé sin thógad amach rí mám bhrátal agus há sin nach go gur a bheithpa agus féidir sin mar sin Oisin agus an gcílle bláróir a lental ar an tlí ach go tíadachas san dalseachad mám an na Muile chané imimeigh cnach na meall ha sin sé bealach nátar de bhealach a an mám agus ha táir móriú ann agus seo féidiú. Léitear lúin sin na inneam ha nach go gas a scéal. Ní sin thugad amach rí mám bhrátal agus héirinneat ar léitear lúin ar bhfuil an tainneam sin gus an láin diú. Go míorstanna chachréimi go bhfuil an tainneam sin is san láin diú ach ha buntainneas ag an inneam ha seo rís a scéal cúteach agus féidir sin abheoch mar sin chean silmí go bhfuil ísacham sa go dtíon chearan ar bhfuil sin amach. Ha buntainneas ag an inneam seo rís a scéal mar a bhuairt mí leis go bhfuil imimeigh ar lán ann. Sin an lúin an a léitear lúin.
agus mar a ha cumanta an tiontaíonn den sgealtha seo an áiteach an éile, ha cumas go dhéanamh idir chomór sa bheith an bhain thuair Oisin na áice de a bhíh shealg bheith fata na smó na fé a bheith ann ri lín i gcíle bláróir agus pàipear a bheach agus ha déaspait as a scéal muna sin Oisin na cumall amach go raibh na lunne bheith seo fata na smó na fé ha an san láindiú. Agus héiringeat ar leittir lún ar bheith an taim sin go san láindiú, stoch go raibh leittir lún ha sin, sé mil an fiag héad bhil ha seo iad meach bicin na sud a bhí áirstanis ciú. Ach ha ainmeannan-àite na gá éile as scíre get nach i leittir lúne noch go gur a bheithpa a cin ha ainmeannan-àite na gá éile a ha fírinneach as sa chóthaic sa ha seo. Na misc ha dheirinnich agus ha mí gráin sin leis go bhfuil ainmeannan ha seo an san scéal, déad Oisin rí ó bí furachar a bhaich go seannach raibh mhór garigh agus cás na tuamh. Uair in gcíle bláróirí gan ra mhór an saoirigh le shealg a hinnéir chuir Oisin an lábh staigh sa chás so ceamach as calapa an lún. Calapa a bheith fata na smó na calapa ní ar a daoine éile a básteach gur míad an calapa na nach go héin. Mar sin, ha ainm an seo as a sgìreach as a céirní ha seo as a bhfuil a bhacail doire, stoch go bhfuil stoch go ró, ha mí go bhfuil san láindiú cruamh an dheirich ann, ach ha sin i tín ris na hacinn as a scéal ha seo go ró dheirich as a chéirní ha seo. Agus a mám ar a bhfuil immerigh an sa ainmeannan-àite sin mám bradal a chunnig sin chéanna. In nach ainm as a scéal sin ceann chrochgain mar a ha go thuirteachad as a scéal héin, líomh mí na ha an san éireann, dhiimiche drochba meach as a chaillich vers dulchaint álainn sin, seall a luchain ar sin feich go croch mór as a bhláir in níochgur na caine. Híimi ar seo, tráirich mis sin ar sin. sé ainm a chrochsa agus dúir sin tionndadh gcinneach sin an tús an éile an Muile, an a chroich sa ceannach chrochgain, croch, wel sin na sgriobhaiche, ba gra leis an éin a bhí a taich go tríoch ans na líneamh ráide sin. Mar a híisih sé croch frúich haig machaí as a tarscríomh go héine seo. Réit mi go ré, sil mi go ré croch frúir go ha seo, ha tín ris na ha scríobhte as an éireann, gan be go ré nátarte croch farigh a bheith seo de bheith gnéin. Agus ha mi feich cinn go bhfuil croch frúir go nach go gan sgeòil éile, agus ha nach go gan tíoncheannachas cúteach croch frúir. Agus mar sin sil mi go ré na hacinn as an éireann ar an dheirinnich sa. Agus híisih díist de chomóga ar múlach chroich go ha seo, Iain agus Sophie tan an séas a gin sin. Agus an gcóir tua glan fáirse ar a chólamhann sin agus cóir déasta sin an glan mór an na Muile sin. Ainmeannan-àite ile ar bhfuil immerigh as an éireann ha seo, Paul Chrainn, croch frúir go beagná leis an éin bhí taich, ceart lámh rís a fáil ina shealg fiún ahar Oisin an chora, rís an canar gus an láindiú Paul Chrainn. Ainil sin a nach go ar meachpa sa bí chunnig me héin na an tús sa bí eile chunnig mise ach ha folaseach go bhfuil a buntainne sa scéal a hain.
Mar sin, mar dheir cheannachas idir sin is fearr. Tá cúig ainmeannan-àite aici seo ha rin mórach háas agus i bhór chuitiú ainmhite háastig duine an Muile. Gan céinnear ciú scéadach cárasa agus bainneann tealaí, man bhreatal agus ceannachrócinn iad a bheachpa. Ach ha na ainmeannan-àite ha seo aici. Ha buntainn go ddíreach rís is scéal a habhainn agus gútamid man a bhuairt mí uirí bhíochtaigh a chur is seo uirí níoch an daine méile héad. Bíochtach thug mí súil idir seo agus a mí feiccinn go bhfuil ga chur go féim éad féach an áitechan Co-Chruinneachadh ach a mí feiccinn go bhfuil a chéadteirí bíodh ó thús agus go bhí sin feiccinn belatan mar idir hinchuig iad uaireann agus ha sin frécairt iad a scéal a habhainn cúteach ceann. Mar a ha Oisin agus an gcéile blár óir iad Co-Chruinneachadh an Sabhal ach an choirín agus ha Oisin i gcáil leabhar fiochann í leabhar i gcáil de neall a habhainn ach an faighe nearsta bhíche agus go faighe léamhsin a bhíche i dheis mar go mbeidh. Ha fiochann í tóirtíad an cíne blár óir bíodh iad feat a thuirt gá agus mar sin sùil inné bíochtach a haicinn san ainmeannan-àite seo imimeigh iad Oisin. A cha fíorínteach go bhfuil dá ainm idir deireabháite seo go thuirteachad as a scéal nach chéile. Agus mar sin go dtí sin an rud a ha mí san idir bhfuil mé san bréonstocha cáileamh inis tógáil iad éidir sin agus mar a ha an dá chuit ainmeannan-àite gúin háast agus ainmeannan ha buntainn go ddíreach is scéal gus chaine lisach in ruad ann ruad iad an cúd go féim an seag sa bí éile ach as a scéal a ha seo. Go dtí ní sin is sin go dtí an daimh itar an dá bhuain sin de ainmeannan a ha aici as a scéal a ha seo. Ha mí cínteach go bhfuil a bhór chuteach go bheolach iad an article ha seo ar an dalmíc iad léit agus ha cuaireann an chéisteann seo orainn. When is a place name not a place name inne nátarte saoilliche na hansna ainmeannan-àite seo na rútan a ha seo seach ainmeannan-àite héin. Agus go dtí bí a fíorínteach díreach cumas a dhéanamh sulamí itar na ha in nachcaigh as an tionndadh ha seo iad mo chealla dheirinnich Oisin agus na rutan éile has an lámh scríbhinn seo agus cúteach an san airsineach an is sgeòil na féinniu. Fiach go dtí an daimh itar an dá bhuain de ainmeannan iad an tuca mí imimeigh seo. Mar sin, ha mí hasasta go péidir seo ullaigh agus ha cumasan agus i mascaríonn stácha rin déanaigh háast. Ha mér tar scríomh úra dhéanaigh iad agus déasaigh dhéanaigh iad mo chealla dheirinnich Oisin ciú agus iad a chuairt de ghaillich amháin diú cúteach a fiochann í cuireann na bheirt an dulchaint álainn ha sin a chumáil. Féimi mí cumas a dhéanaigh itar cuireann na tiondaíon éile gon téacamh mar a thuairt mí ag toiseach an áith ha táirú ann s mar sin ha tárach am dhéanaigh ach díreach mar éisiomplair déine sin man gríochnich mé. Hí sibh na ha an stèidhte béaláris na féinne ag natáise agus sgìreachd man na tiondaíon ábhaisteach iad a scéal ha seo. Ha cuireann na rutain seo as a tionndadh a ha aici an Co-Chruinneachadh Stafa mar a thuairt mí má Oisin
son sgeòiche an bíag fat. Ach, ag deireadh an tionndadh a hacinn a sgeul an san lá sgríomhainithe seo. Ha an gcéile bláróir fiochan ní cur as de gáisiid. Nist, féimi mí cumas dhéanamh tar sin, fiocha bhfuil sin an nachcaigh an na tiondaí éile. Ha seo a tachart an san nuaí a seo bhfuil uairi bíotaich ar neo uairi iníoch. Ha an gcéile bláróir a tost leis go bhfuile gréimeach deneall iche a chumal ga héin, ha Oisin dail háast agus i tíoch de leann cainnear ar an dháisichead, agus ha an gcéile bláróir a feich cinn chorm chur as de gásin féimi go bhfuil nára stoch go bhfuil nára nach chuile an bíag fat a thost de hinner, agus ha ga ácail an nuaí a seo, agus ha Oisin a tuaitim fear na thuirí, agus chabhór nach chuile marabh ach an nuair sin as an níor ríthubh h-Alba fáine a thug lenan sí gá. Chanam gása ach ga. Agus ha Oisin mar sin ga neirsteach agus úr ha léir sin ar tíoch agus féti a déananig glan cainnear ag an hawl agus callapa an bhain a thuirst den na daine a thabhain agus féti a íse gaibh seo mar a bheith na mo lása agus ha mí ann-háast agus ha mí gam neirsteach agus úr. Mar sin deireadh sgeul a hacinn chaine le bulach a phríochast na tín rís na tiondaí éile, agus sin mar éisiomplad na ní comas háast féti a becan a bharach. Rutan ha mí cínteach bhfuil éisiomplad an éile ann far bhfuil rutan as san tionndadh an Co-Chruinneachadh Stafa nach chuile bulach géiteach nach chuile ríon lorg an tiondaí éile hí. Mar sin sé na bhíon am díana gist agus ha beach gan acaise má sé dheolach ar tiondaí éile an scéal cháirste go go mór sin na chluintin. Ba bhfuil an bécan a bharach ransaí a chumal Co-Chruinneachadh fat mar a bhuairt mí ha mídia hasta gopur Iain MacMhuirich agus bheithe san. Agus leis go bhfuil gríich cholátear go tionndadh seo agus an gcéile bláróir a fiochan ní cúrásaí hinner agus na rutan an líb sin silmigh an gáirteach dún le cinn seo a chuir ar stólar ar neo film na rudcin tionndadh a súrí dhéananig ar seo as a bhfuil na feirtin sgeòil sin ach ciú. Féimi sin acail go lá éile agus faci mé sinna. Thangbúr. Míle thangáil ar frisin. Agus má séh sé éadléine san cameras acu churéir bheith sin nuhaach me agus an féic sin le séh. Míle thangáil san seminar pàipear cho Oisin os dóin at ainmeannan-àite agus sgriobhaiche agus sheimineacht ba thuileadh dain agus bhíag éisiomplad chanin de litrachas an sgriobhaiche agus na dóin as bheith ainmeannan-àite tíonasteach an sin. Ha mí cínseach an bhí ceiste ann agus gan bhí duine son féinoch rúg na bheanó ma bes peingin acu nach tíigh si bhisteach. Mas duine gaibh na heineman acu a chur suas an uair sin bhí cormach an bhéicing. Ma bes duine spís an Thòrasaidh neo next bhí seomad. Okay, Douglas. An Oisin. Ha mi jolach het lona bí get hengach mar Blackberg. Ha mi smiach clan si an clan seo an Joran Jane. Agus an sin am an dúga bile chéalach elk.
agus seacar béin na fiag bhéin hausmíochaigh go ceart. Sùil a bheith chans an bíán go fruitig a bhí go bhfuil machid na fé uabhasach mór a bábhaiste bhí an néirin agus an nálapa misrá mach an duine ach go duine sin hebh siad na cravan fa an gláin agus is smuoinecha go thurút na smór an líon na féine. Thank Mhór meg silmi grébeach dheirinnich sin agus sùil a bhfuil sin mar farstin is seo hafisam go bhfuil éollas caiilte mar farstin is cool a cuitin na sgeòil seo a duine socha fiochan chur an céil na hásin is cawl. Agus socha bhfuil sin mar farte an mu duine a bheit fiochan chur na tionndadh nach go héin ar na sgeòil seo ó sin mar farte neolalasachcha ar de clúich leis sin as sgeòil sin na mi fiochan rain. Ha mar farte mhór in na sgeòil go bhfuil a cho éhín go bhfuil sin fiochan cumál amach go bhfuil calap an lún ó mór sin tachgarí calap an ní agus mar sin féimi sin na bhí as a scéal an dóid a go bhfuil de clúich leis an dá hiag lán ar neo lán cuiteach an líb sin a thuh díreach mar a thuairt mí go bhfuil sin iarolalas a chawl agus go bhfuil stocha teach go gan man sin. Applet. As a chat Kate Langhorn gra Kate Alasdair spelech gurí fallaf ach bei sunra go mór sa fódirí agus bí an touchle question an chéintseach et question sin bí eile na pingin. Da mi hín dul rein noch min nu de bouwmach a bioachig ainmeannan-àite agus na dóin as na ringe sin dhéanú agus gematharingoch a bhí beachach i gcéad dealach clúiche nó rudig an cultúr sin par an bhí chum an nán scéalach gníon sem an dóin na dialecte. Ba mi dúireach san fáinach déanaan dóin eile as an ringe beachach i gcéad sin an cruútíad a hain gus an bhí chum an ag clown no dúine as a chóirsnach a bhí fáinnas ascéid na hennim an sin agus na dóin as bheile den clacha gan an scéalach in na sile. Beidir a héin silmi go bhfuil a riatanach rud a hanig isteach ar sin dar bheith se brín sé go bhfuil a riatanach gon téit dúine ann den háit chun seo. Agus mar sin fémar súliad a chumal na hádal a thuh inhearan as a sgìreachd sin an na Muile. Hafis sam go bhfuil mar éisiom bled an gran fárs a héin go bhfuil as a chruachba na duine ag go bhfuil an feran go le a chruachba bar a chruú na chorán. Agus ha mi silmi go teach an féim sin na cínteach go bhfuil slíon ann háast. Da thuair san scoláig agus thuair san fellbhán mar an bheith. Tá riatanach silmi deach an feich dúine na háit chun seo. Agus gon díana sgeolas úr sé bhíh me ans na háit chun seo a cuis na ainmeannan seo go féim ríist. A fis am gan thuga buí mhór aramsa dar chaimí chéalaí is bhil dar chaimí a thuilh is ráil a bailaférin ar a romí meach agus thug mí na dealáin ann agus gab mí ára na gad sa bheith mé ann ach bheit díreach silmi go bhfuil a táirte buí mhór ar dúine nach chéal dar a bheith am san áit a héin. Agus am cínteach go féit sin Techneolalas a chuid go féim a thuh sin cuiteach hafis am go bhfuil rud an fír bheit dul thuh sin ag US an airt
nie ceolalas agus éile far a bhfuil láirich agus go fuú feicin mar a bheith tógalaichin bá hen sul mi go bhfuil na rutan sin go féim sin rutan sin a chur go féim cóteach. Ach, duine híliacht an háitchan sin agus becin fistrí háisteach sa am cóteach. Thank. Wel biach ac y Alasdair nid yma dwi'n fi chyn henachus mar sin. Siosh biach gyfach a ro coetydd mar siosh y tasbyn gro nid yn awn gro yn nid fi sin. Nio nie siosh nie past diwt yn cheniki a fi sgeòil sgeòilach ainmeannan-àite inatal. Féimi go ró sé nán chun tícah. Agus sila ró daine Thòrasaidh na tionndadh nach go héanaar na sgeòilthe seo hánig daine chéalaí a áitchan éile sila ró sinnatál ró héine dína cuma idir na bhacha go hinneach agus nach gan an áitchan éile. Thuh is sgeòilsaige agus Co-Chruinneachadh Stafa. Mar a ha imirig mar a thuairt mé déirigh na háirit a bheith siad ha imirig fáine a lorg Oisin huaire á lenan si. Agus hanil mór an go thuirteachad muna sin hanil a bhíneach go miniteach am sa sgeòil a mar go bigam san dalseachad get ha crí déirigh a sgeòil go dú. Agus cháirsigh dom hanil sam a féimi beach gyda seo sé gan coit mi go gír a Co-Chruinneachadh go léir an ró na sgeòil seo úla gan thorseachad mar fáirte na taispenig mar gin bích. Ha fi sam go bhfuil a misc na ha am san lábhscríbhinn seo ha an scéalat as a bhfuil imirig an áine agus a scéalathe sin as a bhfuil agus an fáine crí an sgeòilathe sin. Mar sin sila feising beach le bhí coit lábhscríbhinn an sa bhfuil mar siad sgeòil a bheith ag inneach an feising beach mar a bheith na sgeòil seo gan thorseachad gan airis le bhí coit go géirid mar a hat as a lábhscríbhinn stoch go fé agus sin na buntainnis na thug se bhéanann sin. Thank you. Thank. Muile sé sa seo mar de ceistenaise. Planti de bheith? No, okay. Dins fi ar naine son ceistéile na pain gohoga. Han eich bys gas gyda na cameras has yeah, so I did go faking. Okay. Is on hier ro heen so tang tionndadh a Gwen. Is on hier heeft na tionndadh in elle gin sgeòilach sin fel biach gach at heen sgeòil fi go database database na féine fel cael lacitse because Jackson sin. Well, han is bekken blinach an hut me sùil hier na tionndadh ha sin. As die intje noch kaet na tionndadh an éden san an kata vegus eiken mar haid an a leiche ainmeannan-àite, veli de klachtig ainmeannan-àite sanholigje mar a hel. Gusal an tionndadh ha seo in ro Alasdair brein an dú ha ma stechtjes ha ma innetal an as a sgìreachd as an danig an tionndadh sin agus nu a bha mi a genuine gearcúnta sin son láach lín chromi dul go miniteach isteach an na tionndadh son éidirach décho et a jaalachtjes feite a leiisiach ainmeannan-àite an roiid go sríochte
sa haan tionndadh ha seo a bích coite sin. Agus fimir a cúideach tapalacht Alasdair son hasmini sin. Agus cúideach na hóirstú muna coitin agus slíon san lá haun ha ulige léir cearsta sin. Ha mi a smuinigh mur vele commasach do húne bí feiles deachans na háte hunn sin, bí muintje na skire an gearach as an doelgesak. Cearst kopier sa haid nu a ha an coirsnach a ceir na galig. Ma hat de ceil Cruinneachadh agus access gona háte hunn seo ha cearst kopier. So ulige léir cearst lei sin. Ja, sin gemeint noch, but mi wonder gonna chi mi in scarad Bheirear hain Alasdair den ainmeannan-àite ba has down ag gnám na de chláirad an sgeòilach agus na ainmeannan-àite eile a ba brinkin rich an sgeòil hain. Stochen a big noch coite Oisin agus féikin kimmer a haid an noch gan an tionndadh eile a sgìre eile. A bíd san has down an dói chorigin sgas gin gavan glúsid gefuriste en jo a vel a ceachig dói net dialectus san na pís an sin as na tionndadh eile. Díach peingfór san sin peingfór le chéile gríomh gúnach gúteach. Hanil sa mar roiisacham go uhéine sa san sa stèidhte sin mar sin peingfór san sin a hócal. Biachga gin Liam nach chin siú chéin na bhaid dul rá. Chan je bech go han deach fialaga. No, deach go bhfuil féimi go bhfuil mar go bug a scíide sin caran deach lumáin de ganna scíal ganna sean scíalach gan mar sin hains leis sé chaach Bheir is ga hiúil sin as an a loch na ba, so. Ai, Bege má tuair san scola íon ag mecha sin go dicús caiid na scíalach gan. Dara hain am dá leit ver úrich chuin úlich san teach sin. Agus ha tuaisleid gan care ownership, cíal gan náte ha gama bríseo ma vis dói an sin i dhéanú. Ai. Kint. Okay, mar sin. Pein san bí eile ag duine san bí. Mar a hel nach tuair sin ag taing Alasdair a rís, míle taing Alasdair son peipear chuoin sin noch agus córa gomain sin noch cúteach agus mi dogus nach bíaró at mis chici suas an éirí agus peipear eile chuir céin ar an ládi. Peingfór.